Bíonn daoine gan é chuir na ceiste cadasta nó ceir dhiomhtú nó cáhfuil do bhaile. Nuair a chiine mar stoca gur bé próiste fiú an tráistócha mo bhaile ach níos tochtaí ná san sin tanga mo bhaile. Agus is chuige sin a scríos an dánsa. Bhí suas staire dánacha bheithes bhí na leanaí marú chéile hí staire agus rachas chó donna mai ealair ach ag an ann chéana. Chris an ceistear am féin, ní ceist retoriciúla bethe ar lí, agus Chris an ceistear am féin cad a bailef bheith an sa néchar agus tháinig an dán chum mar reagra. Ceist na tangan. Cuirim mo góchas ar snáf i mádín tangan, fé mar i leag fáin níonán i gléamháin, a bheith fitte fuite dhe íloga felastrum, is bitumin is pic fe cimilte le na hóin. An san é leaga sí sa meas na ngeolcach, is cuigil na man sí le thaobh na haon. Fiachant nad a rís, cadúrthig an strathe. Fiachant dal a bhuis, an bhórthig in ín aróin.